Akupitilizabe kudya moto tu Vitumbiko Mumba ku constituency yake kumeneko ndiye kuti tikunzimba kuja. Akuti mpaka naye ruwasanduka ruchibanki tuchomapereka Ngongole kumeneko anthu ndikumapanga benefit kumeneko konditu miyoyo ndikumasintha. Akuti Murefu amechula choncho Ngongole koma tifotokoze bwinobwino kunena kuti anabwera ali patsamba lake la mchezo Vitumbiko Mumba kudzalembapo zonena kuti Mumba revolving fund Murefu impacting people's lives in Nzimba constituency. Akuti Ngongole imene akuitchula kuti no Mumba revolving fund imene ito ndizonena kuti ikusintha ndithu miyoyo ya anthu ndithu kumeneko ku Nzimba Central Constituency kumene anamuvotere kuti akhale nde kuti no MP. Of course anazapangano nde kuti tag post ina yomwe ikuchokera ndithu report kuchoka ku Zodiac online munkhani imene zomwe zikuchitika ndizonena kuti akuti kumeneko nde kuti ndikumamidzi amene amapezeka mdera la Inkosi Chindi ku Nzimba kumeneko, ndipo akuti ukuku anakapezano mmodzi mwa anthu amene anakatenga nawo Ngongole imeneyi ya Muref imeneyi kwa Mumba uko. Ndetu munthu ameneyu dzina lake ndi Charity Munyenyembe, mzimayi amene tikumuona pa screen pathupo. Ameneyo akuti amachokera ku Eotini ndipo anapita kukatenga Ngongole imeneyi, ndipo atakatenga Ngongole ndala anakwanisa kugulano ziweto makamaka nde kuti anagula mbuzi zimenezo kena kukunaiso nde kuti kugula matumba fertilizer kuti mwina akamakalima kumunda kuti akakolole zochuluka. Nde mwina muonaso chithunzi zina kunotino pokona ngati kuti amapanga process chimanga amalizokolola nde kuti akolola zochuluka, ndipo amakamba kuti izi nde kuti sign yonotino tikutukuka apapa. Fans yomwe kukhala ngati kupindulayo nde imeneyoyo Munyenyembe nde kuti amakambaso zonena kuti Ngongole iyi ndizoti inali yophweka kwambiri kuitenga chifukwa zonena kuti inalibe chikole china chilichonse kuti mukazabweza kukweza Ngongole iyi tizabwera tizalanda nyumba yanu. Ayiso inalibe zimenezi zomwe zotantho zonena kuti anthu akangotenga basi mopandanso kuti iyayi muli mchikole kapena chani upanda zina zake zotsamwitsa kuchinga kuti asatenge, akangotenga nkupangira ma business. Ndipo iyi ni njira imodzi inorani yokhala ngati kuthandizira kuti ma business ang'onoang'ono achayambe kumakwera kumapirano pasogolo osati ziva business yagwa chifukwa mpamba panalibe zinthu ngati zimenezo zete. Ndikubwerano amene akumapanga facility zimenezi muziwa Mumba sizolaka khale basi kumati nenda amene ndikulongosola zina zichonse kuli akuti credit consultant ameneyo wa ku Murefu dzina lake ndi Geoffrey Kaonga amene amakamba zonena kuti ali anthu ochuluka kumenekoko kudera limenelo ndithu nde kuti akuthamangira Ngongole imeneyi. Kuli anthu kundetu menyanirana ifenso titenge ndipo zomwe zikuchitika nzonena kuti Ngongole iyi nde kuti akayipanga pomazapezeka atapotolera paja akumalandira akumapezeka kuti akukwanitsa kutolera ndalama yonse ndithu yomakwana 99%. Mwina kungoka 1% kokhandika amene anthu akanika kubweza koma anthu nde kuti akupeza kuti akubweza ndithu 99% opandanso kulimbana nawo. Akamenyamenya ma business awo nthawi ikakwana yoti apanga kuti pa profit ali nde kuti ndi ndalama yoti akhozopitiriza business yawo ija komanso akhozotengapo ya Ngongole ija akabweza ndithu opandanso kulimbana chani chilichonse chikungoyenda mwa smooth basi nde kuti zinthu kumakhala ngati zikuchitika makamaka m'miyoyo ya anthu kupanga develop ndithu. Ndipo amakamba zonoti Ngongole iyi inapangidwa launched atana program imene ya Murefu imene ya Mumba revolving fund anayibweretsano nde kuti mwezi wa July chaka chatha, ndipo anapezeka zonena kuti ayamba ndi 500 million malayo kwacha. Nde kuti nimene anayinayo ngati kuthumba ndikuyigawa imene jaya anthu anazatenga Ngongole koma panopa yapezeka kuti tsopano yakulano tsopano Ngongole iji yokafika nde kuti pa 800 million malayo kwacha. We don't know ndalama zimenezi kodi zochokera kuti chifukwa anthu asakuonjezerapo interest ina iliyonse paibepo zoti kapena pamwamba muzayikapo kapamwamba nde yakwera bwanji ndalama imeneyi. Of course 500 million inachoka kutiso in the first place ndi ndalama zona kuti zikuchoka muthumba la Vitumbiko Mumba. Munazitenga kuti Mumba ndalama imeneyo nde kuti ndi private business sitingabwere ndikumafunsa kuti munazitenga kuti ndalama munapanga bwanji. Akuluakulu tingonena chonse munthuyo ali ndi ndalama zakezo sanaganize zonena kuti azibise basi ku banki zingokhala nkumafumbwa. Abanki azizipangira ma business
Mfaina rusama zuzuri ndrama za tuzi jitekekasi ya kubanki. Sama tusungira. Magaba amane orate sungira komandibodza. Amapezeka zura ndrama zija. Amakazibwereketse wacha ndikupangira sonde kuti mapindu opsa kwambiri. Asamana amezori nakutama tusungira ya. Ife ndoti timakapatsa pari mapatsa mipamba yori apangire mabusiness awo anthu amene wawo. Anyways ndayiphedula beru. Kaya mupanga banja ndayiphedula koma chilungamo chipenacho. Anyways ndiyetu mamoto ndrama zija zizifumbwa ku banki kapena a banki azikazipangira pa business amumba azitenga ndikukazipereka kwa anthu kuti anthu azimvano kunotino I think tili ndi MP and MP wathu amatikonda anabweradi kuzatumikira ndiye kuti ndalamazo kaya amumba anazitenga kuti kaya zinaenda motani kaya zinakhala motani kaya onjezeraso ndrama zinazi 300 million ina ayitenga kuti kuonjezera pamwamba pa 500 million yo. I think I don't care for now. Panopa, at least for now. I don't care. Chifukwa jani. Ndalama suzuka pendulira na Malawi. Titakaa kunoti tili ndi malobeni hudu. Fans onoti mabanda lama kaya mboma ndukuma ndikutenga ndrama zija. Osatiso kuzija koma ndukaze mwaza kwa anthu ndikumapangira ma business ndikumatokuka zana anthu kumoyo kumasinta. We don't even need to arrest that day. Sirikwena so de mangeso mbava imeneyo. Fajani, si mbava in the first place. Ndi munthu amene akungothandizira kutumiza ndrama zoti zikafikire anthu basi. Iye akungogwira ntchito yotenga ndramazo zikafikire anthu. Osati kuti atenge kapena azikundikire zani. So we need anthu amene ali ndi ndalama. Osati anthu aziba ndalama eti sitikufuna zimenezo. Koma tikufuna anthu amene ali ndi ndalama zawo azibwira ndikumapangira zinthu zolongosoka zimene zingathe kuthandiza dziko lino la Malawi. Zingathe kutukula nzika za dziko lino kuli anthu okhupuka kunja kuno. Onena kuti no, kuti mukaone mainwe mabank account mwawo muzadabwa. Inu muli ndi ndalama izizi koma zimangokhala bebe yonye amapangira zimangokhala mabank account. Inaso amafika point yomatenga ndrama zija ndikumakazikwira kaya ndi margin ka mitsuko kaya kumakazikwirira kwina kwake. Kumakangokhala kumene kuchako kuti mwafusi zonoti amwene ndrama izi zimuzazidya moyo wanu wonse kuti zizafika pokutha sadzakwanitsa olo moyo wawo konse kuti amalize kudya ndrama zimenezo never. Koma ndrama zizo angozisunga. Why can't you use ndrama zimene zabwino ngati simukufuna zonena kuti no mwapatsa anthu ngongole mwapange mpawa anthu ena ake kuti sizingateke kuti no mukamutse kandi zima business zino zake kandi zima company kaya mimwayi onena kuti no mulembe anthu ntchito kumene koko. Zimene ziru ndisimayiri kuziona and takhala kumona Vitumbiko Mumba amene iyo akukamba nkhani zonena kuti no akuti people over politics eri tika anthu patsogolo ndale zibwere pambuyo zomwe ndi zinthu zabwino ma guys. Mumba ndi munthu onena kuti tikamakamba honestly ndi munthu oti amaisisa nditu amaisisa even in time anali nduna ija ma guys. Let's be honest, munthu amatepula pa ground ndi machita kuona zoti kudi kunduna kukumayenera kuzichitika zotere. Ndi munthu onena kuti akamakamba zoti people over politics ndi zimene tikuziona na ababazi osamangozikamba pakamwa. Of course Ngongole inde inalonchedwa nthawi imeneyo nthawi ya campaign tisakanenenso mopyatira iya koma kuona zone kuti campaign ije inatha koma program ikupitirirabe anthu akukamba zone kuti ayi tikupindula ndekuti ndi zinthu zabwino. Anthu amayamba zinthu nthawi ya campaign koma akangolowa mboma amayiwala zimafa kudikiranso nthawi ya campaign ina koma iyeyu ngakhale campaign ije yadusa wavoteredwa koma kupitirizabe. Palibe popindula imene yanga apindule nthawi ya campaign ije tingamanorawa ankafuna zonena kuti anthu awavotere maona koma panopa anamvotera kale ulatanena kuti no sindikupasani Ngongole sizoti nde kuti we MP wake utha suutha kaya kuti udzathe kuti ndi mu 2030 mwayiona. Kumana kutengabe ndrama zija ndikumathandiza anthu zomwe zikufunikira ndi zimezi. So magaya amene muli ndi ndalama kodi simungathe kutengerapo example yabwino ngati imene mbava zinaso zakongesi zimene munabanda ndalama notone kongesi yokha ngakhalenso magaya DPP mbava zina zomwe mukubanda ndalama kumene koko ina amene muli mboma tiudziwa kuli mbava ndi timakamba motsindika osatinso momapyatira. Mbava zina zomwe mukubanda ndalama zanuzo mumapangira chani mukaba nanga simukadibira ndi kuti ndisanangati nganenenso bwanji sizili m'manja mwathu mukabanda ndalama zomwe kumapangira chani. Why can't you empower people? Kodi simungawapange ma project ngati amene wawo tinakambapo za achina chisale ajeti. I'm not trying to say chisale ni mbava. I don't have evidence eti koma ndikunena kuti no ngani ngati za achina chisale aja disclaimer kaya mufuna tisapangidwe koma no chisale uja abarenga ndrama zake kaya apangira ambanga business otani kaya sirudziwa kumana marenga ndrama zake ndikukumbira mijiko kathandiza anthu kudera lake anthu akudera lake nkumasangalala
kuti sitingakhale ndi anthu ngati amene ochulukira apa tukamba za Mumba akuthandizanso kudera lakenso ndi anthu ndi Ngongole anthu akusangalala kumene kumabwera ndi bombone kuti sitingakhale ndi anthu ngati amene ochulukirabe zingathandizatu kuti dziko limwe namake lipite pasogolo ena akhale ngati mavuto awo apepukidweko chifukwa anthu ena kuthekera ali nako koma nkhani ndiyonena kuti chani ndalama poyambira mipamba ndi imene ikusowekera ndithu akuti